بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Salam alaikum, bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va voir la solution de l'exercice numéro 20 sur le calcul de la transformée de Fourier en utilisant le produit de convolution. Donc, on a vu le même exercice, mais avec une autre méthode. Aujourd'hui, on va calculer, on vous demande de calculer la transformée de Fourier des fonctions suivantes en utilisant la convolution. On va commencer par le premier signal. Nous avons A cosinus oméga 0t par l'échelon U de t. Toujours si vous trouvez n'importe quel signal multiplié par l'échelon pour le rendre causal. Deuxième signal, c'est A sinus oméga 0t, l'échelon U de t. Le dernier signal, c'est t sur la valeur absolue de t par cosinus t, sachant que t par la valeur absolue de t, c'est la fonction signe. On passe la correction. Vous savez que la transformée de Fourier d'un signal cosinus oméga 0t, c'est bien la transformée de Fourier de la somme de deux expos, exponentielle g oméga 0t plus exponentielle moins g oméga 0t sur 2. On peut décomposer le calcul de transformée en deux signaux. Donc, on calcule la transformée de Fourier de exponentielle g oméga 0t sur 2 plus la transformée de Fourier de exponentielle moins g oméga 0t sur 2. On passe aux propriétés de la transformée de Fourier. Comme vous savez, nous avons que la transformée de Fourier de Dirac de t égale à 1. 1 demi A pour transformée de Fourier 2 sur 2 fois pi par Dirac de oméga. 1 demi هادو كل درناهم في لي زيكزارسيس اللي قبل داكوغ هادو كل درنا لا ديمونستراسيون تاعهم في لي فيديو اللي فاتوا تقدروا ترجعوا لهم توجور قلت لكم تحبوا تقراو تبعوا لوردر تاع لي فيديو ما تبداوش من لا فيديو الاخرى وتحبوا تفهموا الفو تبداو من لا فيديو الاولى في البلاي ليست هذه تاع دي زيكزارسيس افيك سوليوشن في الموديول تيوري سينيال وتبعوا الفيديو الاولى الثانيه الثالثه الرابعه انسي دو سويت داكوغ باش تقدروا تفهموا صديق قادر تلقاو لهنا استخدمنا نتيجه ديجا لقيناها في فيديو قبل دونك نرجعوا دونك عندي ان دومي اكسبونونسيال جي اوميغا 0 تي بور ترانسفورمي فورير سي بي ديراك دو اوميغا موان اوميغا 0 عندي ان دومي اكسبونونسيال موان جي اوميغا 0 تي دونك لا نقولوا توجور نانفيرسيو السين كان بلس يرجع موان كان موان يرجع بلس دونك ان دومي دو اكسبونونسيال موان جي اوميغا 0 تي بور ترانسفورمي دو فورير بي ديراك de oméga plus oméga 0. Donc, dans ce cas, on obtient que la transformée de Fourier de cosinus oméga 0t égale tout simplement pi multiplié par Dirac de oméga moins oméga 0 plus Dirac de oméga plus oméga 0. Dirac, donc c'est la fonction Dirac اللي نعرفوها كل. درك نرجعوا l'exercice la question الاولى انه طلب مني نحسب la transformée de Fourier de a cosinus oméga 0 multiplié par l'échelon u de t. Quelle est sa transformée de Fourier? Si on appelle f1 de t هي a cosinus oméga 0t, f2 de t هي u de t, donc un produit simple في le domaine temporel راح يولي un produit de convolution في le domaine fréquentiel. Dans ce cas, j'aurai f1 de oméga convolué avec f2 de oméga. D'accord? Donc, sachant que f2 de oméga هي la transformée de Fourier تاع l'échelon u de t اللي لقيناها قبل وحسبناها في les فيديو اللي فاتت خرجت لنا 1 sur g oméga plus pi Dirac de oméga. ونحسبوا درك الاولى الثانيه حسبنا الثانيه دوك نحسبوا الاولى الاف 1 دو اوميغا اللي هي لا ترانسميت فوريير تاع كوسينوس اوميغا 0 تي دونك خرجت لي كي حسبناها عنا في لا ديمونستراسيون تاعها لهنا قبل ما نعديو ليكزيرسيس دونك خرجت لي ا فوا بي بار ديراك دو اوميغا موان اوميغا 0 بلس ديراك دو اوميغا بلس اوميغا 0 d'accord donc dans ce cas j'aurai f de oméga égale 1 sur 2 pi AT Dirac de oméga moins oméga 0 plus Dirac de oméga plus oméga 0. Le produit de convolution, donc parce qu'on dit F1 convolué avec F2, donc ça sera convolué à 1 sur G oméga plus pi Dirac de oméga. احنا نعرفوا parmi les propriétés le produit de convolution les signaux Dirac انه la convolution entre Dirac de t moins t1 convolue avec Dirac de t moins 2 à la fin on obtient tout simplement Dirac de t moins t1 plus t2 d'accord
Si on va mettre f de oméga, il y a 1 sur 2 pi par 1 at Dirac de oméga moins oméga 0, donc convolué avec 1 sur g oméga, هذه نسميوها 1. Deuxième, عندي a pi Dirac de oméga moins oméga 0 convolué avec pi Dirac de oméga, نسميوها 2. عندي a fois p Dirac oméga plus oméga 0 convolué مع 1 sur g oméga نسميوها 3. والA pi Dirac de oméga plus oméga 0 plus pi par Dirac de oméga نسميوها 4. Donc هنا نبداو بالدوزيام. عندي la deuxième اللي هي A pi Dirac de oméga moins oméga 0 convolué avec pi Dirac de oméga. Donc نوزع لهنا ونستخدم الخاصية هذه اللي نعرفوها، راح نتحصل على فونكسيون من الشكل A pi au carré Dirac de oméga moins oméga 0. D'accord. D'après, donc pour la quatrième هدية اللي هي A pi Dirac de oméga plus oméga 0 convolué avec pi Dirac de oméga, ça sera la même chose, mais في place le moins, j'aurai un plus. Donc ça sera A pi au carré Dirac de oméga plus oméga 0. La première, donc je عندي A pi Dirac de oméga moins oméga 0 convolué avec 1 sur g oméga. راح نتحصل عليها هي 1 pi par 1 sur g oméga. نعوض oméga oméga moins oméga 0. D'accord. عندي خاصية أخرى لازم نعرفها بالكالكول تاع لو برودوي دو كونفوليوسيون، إنه الإف دو تي كونفوليو مع ديراك دو تي تيجال إف دو تي. كما قرينا بكري في المات إنه الواحد هو العنصر الحيادي بالنسبة للضرب، لا ميم شوز الديراك هو العنصر الحيادي في لو برودوي دو كونفوليوسيون. وعندي الاف دو تي convolue مع ان ديراك مع ان روتار اللي هو ديراك دو تي موان تي زيرو. دونك جوري تو سامبلومون اف دو تي موان تي زيرو. دونك لو روتار لهنا تاع الديراك راح يرجع في لا فونكسيون اف وانتهينا من الديراك. داكوغ باسكو هو يعتبر كعنصر حياتي. نرجعوا للتخوازيام هذيك باش نحسبوها. دونك جوري ا بي ديراك دو اوميغا بلس اوميغا 0 convolue avec 1 sur g اوميغا تولي لي 1 fois pi fois 1 sur g اوميغا plus اوميغا 0. داكوغ. نجمعهم كاملين، نجمع ال 1 plus 2 plus 3 plus 4، في الاخر راح نتحصل على f de oméga من الشكل 1 sur 2 pi fois 1 pi sur g oméga moins oméga 0 plus a pi au carré Dirac de oméga moins oméga 0 plus a pi sur g par oméga plus oméga 0. Le dernier terme خرج لي 1 pi au carré Dirac de oméga plus oméga au carré. نحاول نسامبليفيهم ونفرزهم مع بعضهم اللي ديراك مع بعضهم واللي ما فيهمش ديراك مع بعضهم. دونك راح تولي لي الاف دو اوميغا تاعي من الشكل A sur 2 fois 1 sur G oméga moins oméga 0 plus 1 sur G oméga plus oméga 0 plus pi par Dirac de oméga moins oméga 0 plus Dirac de oméga plus oméga 0. D'accord? Donc, on a terminé. Je vous donne les exercices à faire chez vous. نديروا la solution تاعهم ensemble la prochaine vidéo inchallah. C'est concernant la transformée de la place. واش عندي في la transformée de la place؟ عندي on vous demande de calculer la transformée de la place تاع 12 par l'échelon U de T. نعرفوا 12 c'est une constante تقعد كيما راها. La transformée de la place تاع l'échelon كيما شفنا في الكور هي 1 sur P. Donc le résultat final تاع la transformée de la place تاع 12 U de T هو 12 sur P. هنا دوك عندي ان échelon retardé. Donc عندي 5 fois un échelon retardé اللي هو U de T moins 12. Tout simplement عندي 5 c'est une constante تبقى كيما راها. La transformée de la place تاع l'échelon هي 1 sur P و le retard هذا يولي في l'expo. Donc عندي le moins بصح في l'expo لهنا يبقى كيف moins. Donc j'aurai exponentielle moins 12 fois P. عندي 4T au carré. A pour transformer de la place هي 8 sur P au carré. وعلاه باسكو تولي 2 sur P à la puissance هادية plus 1. Donc ça sera tous les 4 مع 2 مع 4 c'est 8 ولهنا تولي 1 sur P cube. Donc عندي 5 par exponentielle 5T. La transformée de la place تاعها هي 5 sur P plus 5 لهنا. Donc راح تولي plus 5. Cinquième proposition عندي 8T7 par t à la puissance 7 par exponentielle moins 5t. La transformée de la place تاعها هي 8 par 7 factoriel sur p plus 5 à la puissance 8. نقدروا نديروا 8 في 7 factoriel هي 8 factoriel
sur P plus 5 à la puissance 8. C'est simple. Donc, c'est simple. C'est pour ça que j'ai mis la solution directe sans passer par les calculs détaillés. D'accord? نرجعوا درك sixième signal اللي هو t cube plus 3t au carré plus 4t plus 3. Quelle est sa transformée de la place? La transformée de la place à t cube et à t factoriel sur p à la puissance 4. La transformée de la place à 3t au carré et à 3 fois 2 factoriel sur p à la puissance 3. La transformée de la place à 4t et à 4 sur p au carré. La transformée de la place à 3 et à 3 sur p. Donc, في الآخر راح نتحصل عليهم بالشكل هذا. نرجع للسيتيام سينيال من الشكل 2 exponentielle moins 5t sinus 5t. Quelle est sa transformée de la place? Il y a 10 sur p plus 5 au carré plus 25 اللي هي 5 élevé au carré. D'accord? Donc, on dit exponentielle t par cosinus t, sa transformée de la place, tous les, le retard là, c'est 1, donc tous les p moins 1 sur p moins 1 élevé au carré plus 1 au carré. عندي النوفيام سينيال هو كوسينوس تي بار سينوس تي. كال اي ترانسفورمي د لا بلاس. لهنا لازمنا شويه نابليكيو دي كالكول وسامبليفيكاسيون. نعرفوا بلي سينوس ا بلس بي نقدروا نديروا لا ديكومبوزيسيون تاعو اون سينوس ا كوسينوس بي plus sinus B cosinus A. Si on va mettre A égale à B, donc on aura dans ce cas sinus 2A sur 2 est égal pardon, sinus A cosinus A plus sinus A cosinus A, simplifions. À la fin, j'aurai 2 fois sinus A cosinus A sur 2. Donc, كنعوض كي نحط A égale à T في الحالة هذه راح تولي sinus 2A sur 2 تولي sinus 2T sur 2. D'accord? Dans ce cas, j'aurai cosinus T multiplié cosinus T sinus T est égal à 1 demi de sinus 2T. A pour transformer de la place 1 demi par 2 sur P au carré plus 4. Là, nous تقدروا تستخدموا التابلو اللي فيه la transformation de la place تاع les signaux usuels en traitement de signal. Après simplification, j'aurai de 2 تروح مع 2 تبقى 1 sur P au carré plus 4. Donc, pour cosinus carré de t, on peut la mettre la forme 1 plus cosinus de t sur 2, qui a pour transformée de la place, la transformée de la place de 1 demi, plus la transformée de la place de cosinus de t sur 2. Donc, la transformée de la place de 1 demi est 1 sur 2p, la transformée de la place de cosinus de t sur 2 est 1 demi de p sur p au carré plus 3. On termine avec le dernier signal, اللي هو cosinus cube de t, qui est égal, donc le cosinus هو عبارة عن la somme de deux expos divisés par 2. Donc, ça sera exponentielle gt plus exponentielle moins gt sur 2, le tout à la puissance 3. Donc, ça sera 2 cube, c'est 8. Donc, tous les listes, c'est exponentielle gt plus exponentielle moins gt cube sur 8. نخرجوا ال 1 sur 8 comme facteur. Donc, ونوزعوا a plus b cube tous les listes. A g3t plus exponentielle moins g3t plus 3 fois exponentielle de gt, exponentielle moins gt plus 3 fois exponentielle moins de gt, exponentielle plus gt. نحاولوا نفرزوهم كل وحدة وحدها. دونك راح نفرز تاع اكسبونونسيال جي 3 مع بعضهم والاكسبونونسيال جي موان جي تي مع بعضهم. دونك في الحالة هذه راح نتحصل هنا كي نخرج دو جي تي و دو موان دو جي تي تروح ل 1. داكوغ زيرو اكسبونونسيال زيرو اللي هو 1. دونك راح تبقى لي اكسبونونسيال جي تي موان اكسبونونسيال موان جي تي. قادر تقولوا لي هذه وين راحت. دونك تبقى لي لهنا دو فوا باردون دخلت دو لهنا بو افوار لو كوسينوس. دونك تولي لي 1 sur 4 1 sur 4 exponentielle 3gt plus exponentielle moins g3t sur 2 plus 3 sur 4 exponentielle gt plus exponentielle moins gt sur 2. هذه عبارة عن cosinus 3t. Donc, ça sera 1 sur 4 cosinus 3t plus 3 sur 4 cosinus t. Déjà, حسبنا la transformée de la place تاعهم قبل. Donc, ça sera 1 sur 4. Cosinus 3t a pour transformer de la place p sur p au carré plus 3 au carré, il y a 9. 3 sur 4, tout lit, transmet la place à cosinus, il y a p sur p au carré plus 1. D'accord? On vous demande de calculer la transformée de la place. Tu as la dérivée par rapport au temps. Tu as t carré exponentielle moins 2t. Donc, toujours la transformée de la place, tu as la dérivée. P
f de p moins f de 0 qui est égal à 0 dans notre cas. Donc f de p tout لي la هذه la transmise de la place راح تخرج لي من الشكل 2p sur p plus 2 le tout cube. Là, وصلنا à la fin de cette vidéo, la solution de ces deux exercices sur le produit de convolution et la transformée de la place. Je vous remercie infiniment pour votre attention. Comme toujours, n'hésitez pas si vous avez des questions et à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Merci beaucoup et à la prochaine.